Croeso i Clwb Clyd gyda fi, Mister Roberts. A warm welcome once again to Clwb Clyd with me, Mister Roberts. I know in reception you've been learning about Under the Sea, and I've got a special song for you today about the sea. I'm going to the seaside. I hope you enjoy. Everyone enjoys going to the seaside. When I go to the seaside, I enjoy having an ice cream, hufen iâ. I like swimming in the sea, nofio yn y môr, and I like building sand castles, castell tywod. And I love the fact that the sun is always shining, yr haul yn gwenu. Pawb yn barod i mynd lan y môr? Ar ôl tri, un, dau, tri. Mi hoffwn i gael hufen iâ lawr ar lan y môr, lawr ar lan y môr, lawr ar lan y môr. Mi hoffwn i gael hufen iâ lawr ar lan y môr, lawr ar lan y môr. Dewch i nofio, un, dau, tri, lawr ar lan y môr, lawr ar lan y môr, lawr ar lan y môr. Dewch i nofio, un, dau, tri, lawr ar lan y môr, lawr ar lan y môr. Gwnewch gastell tywod gyda fi, lawr ar lan y môr, lawr ar lan y môr, lawr ar lan y môr. Gwnewch gastell tywod gyda fi, lawr ar lan y môr, lawr ar lan y môr. Yr haul sy'n gwenu ger y lli, lawr ar lan y môr, lawr ar lan y môr, lawr ar lan y môr. Yr haul sy'n gwenu ger y lli, lawr ar lan y môr, lawr ar lan y môr. Mi hoffwn i gael hufen iâ lawr ar lan y môr, lawr ar lan y môr, lawr ar lan y môr. Mi hoffwn i gael hufen iâ lawr ar lan y môr, lawr ar lan y môr. Da iawn chi! Canu gwych! I've hope you've all enjoyed, let's finish with Hwyl fawr ffrindiau.